Kajju eo. Jilu, jilu, jilu. Etto, etto, etto. Etto Irooj. Etto, etto, etto. Etto Irooj. Zigzag. Etto, etto, etto. Etto Irooj. Zigzag. Bwijin, bwijin, bwijin kabbokbok. Leḷọk im peḷọk koṃwōj kajjojo jān edik in ej graduate jota in rainin, kōjeraaṃṃan ñan aolep armej ro ṃōttan ilo kona ko emān. Ṃōḷo in ej ñan koṃ. Jemād. Mour ilo aelōñ ko eḷap an Joñe bao ippān rej ippān bar. Kwōle wōjak rune im lale an kōtteñalñal. Kwōkaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān aelōñ kein. That's right. Kwōn mour ilo aelōñ eḷap an eṃṃan. Bwe ej rej juon ṃantin aelōñ kein. Kobañe bao ippān rej ippān bao. Kwōle wōj koḷa ṇe im lale an kōtteñalñal. Kwōkaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān aelōñ kein. Let's go. Mour ilo aelōñ eḷap an eṃṃan. Bwe ej rej juon ṃantin aelōñ kein. Ak kobañe jasmin ippān rej ippān bao. Kwōle wōj line im lale an kōtteñalñal. Kwōkaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān aelōñ kein. Ejjeḷọk jikin. One more time. Kwōn mour ilo aelōñ eḷap an eṃṃan. Bwe ej rej juon ṃantin aelōñ kein. Kwōle wōj baru ippān eō ippān bao ṇe. Kwōle wōj jakro ṇe im lale an kōtteñalñal. Kwōkaṃṃoolol Anij bwe ejjeḷọk jikin eṃṃanḷọk jān aelōñ kein. Ejjeḷọk jikin eṃṃan jān aelōñ eo aō. Ijo jikin eṃool im aolepen. Ijo jikin ejjeḷọk Bwe juon bwijin bwijin kabbokbok, letok bwijin bwijin kabbokbok. One more time. at your right hand, there are pleasures forevermore. Hearts are mended, burdens are lifted, yokes are broken. Because you're in, because you're in this place. Because your presence is here. Because your anointing is here. Because Jesus, you're here. Everything is well. Because your presence is here. Because your anointing is here. Because Jesus, you're here. Oh, everything is well. Oh Lord my God, how great thou art. In your presence, mountains melt like wax. Because your presence is here. Because your anointing is here. Because Jesus, you're here. Everything is well. Because your presence is here. Oh, Jesus. Because your anointing is here. Because Jesus, you're here. Oh, everything is well. Oh, it is well with my soul. It is well. Oh, it is well with my soul. It is well. It is well. Well with my soul. It is well. Oh, it is well. It is well. Oh, with my soul. It is well. It is well. It is well with my family. It is well. It is well. It is well with the government. It is well. Yeah, yeah. It is well. It is well with this nation. It is well. Oh, it is well. It is well. Oh, with my soul. It is well. It is well. Burdens are lifted. It is well. Chains are broken. It is well. No more disappointment. It is well. Everything is working. It is well. Oh, it is well. It is well. It is well. It is well. Oh, with my soul. It is well. It is well. Oh, it is well. Lift your voice and say, oh, it is well. With my soul. Oh, with my soul. Okay, what's the number one reason you should try? Ñe eñin ej aṃ. Ikkure wōt ri-ṃōn rein raar pojak tok kake ñan wōt kaṃōṇōṇō im kwaḷọk ad proud kōn ledik in ak ri-kadiwōjḷọk in, jeid jatid, nejid jibwid, kadkad ko jabdewōt. Ñe kōm year in jāān in, kōm kōṇaan lewōj am naan in kōjeraaṃṃan ilo am diwōjḷọk ilo juon step, ak step eo iṃaantata. Ñan am kiiō naaj deḷọñeḷọk step ko ilōñ, step ko repenḷọk, im step ko im kwōnaaj iioon men ko repenḷọk, barāinwōt katak ko repenḷọk. Bōtab jab meḷeḷe men in ke mijak Jeova jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Im eḷaññe kwōnaaj likūt Anij iṃaan men otemjej, innām Irooj enaaj jipañ eok ilo aṃ pād ilo field in jikuuḷ. Jān aolep ri-ṃōn rein, kōm kōṇaan lewōj naan in kōjeraaṃṃan. Im eñin ej jeṃḷọkin program an ri-ṃōn rein, tikōn, koṃṃooltata kōn aṃ kile department in. Jen bar leḷọk elōñ kabbokbok, barāinwōt kobaḷọk aṃ kile im kautiej rikaki rein im kaṃṃoolol er barāinwōt. Kobaḷọk kaṃṃoolol baaṃle in an Jāān in kōn aer maroñ kōpooj iien in elukkuun aiboojoj, kobaḷọk ippān ṃōñā kein reḷap aer ennọ. Ñe Anij en kōjeraaṃṃan kōj kajjojo. Five, four, three, two, one. Ekwe, itok wōt im kōjeraaṃṃan im iọkwe iọkwe im etal wōt. Ekwe, epeḷḷọk. Bar juon alen, epeḷḷọk. Ekwe kōjeañ lukkuun, āinwōt aō kar ba kōjeañ lukkuun tōpar tok ilo jeṃḷọkin tok iien ko ad, iien in ad. Im ilo iien in kiiō kōjeañ enaaj bar celebrate kiiō, bar juon alen celebrate birthday. Kōjeañ itōn ṃwijit cake, ledik itōn kalikkar jerbal eo etōprak an im ededeḷọk āinwōt juon men in kōjeraaṃṃan. Im ñe kōjeañ naaj al ippān doon, letok ṃōk, arṇe ṃōk, music. Aolep ri-pija ro, itok im pija ijo, pija kiiō an ledik e. Happy graduation day to you. Cha, cha, cha. Happy graduation day to you. Cha, cha, cha. Happy graduation day, dear Charlie. Happy graduation day to you. Bar juon, bar juon. Happy graduation day to you. Happy graduation day to you. Happy graduation day, dear Charlie. Happy graduation day to you. Charlie, kōṃṃan tak, up. Ekwe, ekwe, bar juon, up. Up. Al wōt, Charlie. Happy graduation day. Juon, ruo, jilu. Kabbokbok, bwijin, bwijin, kabbokbok ñan Charlie ne ṃōjaan. Ñan ro rejaje eta, eta in Torti. Torti eṃōj. Kar ṃokta Torti an Jain. Ak rainin Torti eṃōj. Last name in Jālwōj. Jālwōj double rubukwi. Ṃokta kaṃṃoolol Anij kōn oṇaak im kōjparok an ñan kōjwōj kajjojo. Mekarta ñe jaar ettoḷọk jān doon. Jet rein raar pād ṃaer im dān ikōtaad. Ak jej lo bwe iọkwe an Anij ear jab jeṃḷọk jān kōjwōj kajjojo. Eñin jemaroñ in koba ilo juon iien ñan adwōj ilo kijen doon. Ṃōṇōṇō kōn ledik in nejid, jatid, kadkad ko eḷọk wōt. Eo me eṃōj an bōk tūp eo ilo jeḷāḷọkjeṇ. Im eḷap ad kōjatdikdik kake ilo an naaj itok ñan Ṃajeḷ im jerbal ie. Jejeḷā ke enaaj jipañ kōjwōj ilo iọkwe. Im jej kaṃṃoolol Anij kake. Barāinwōt kile ṃanit eo eḷaññe ewōr ijin, ekwe ilo kautiej. Kile rikaki rein jemed, rikaki Ryan, Pebrum, im rikaki Glenn, ḷọk Paul, jān aelōñ in Roñḷap im kile. Im kōrā rein karijerā. Im rein ilo tebōḷ in juon, joḷọk bōd ñe ebōd kilen aō kōllaajrak. Ak koṃ kanooj meḷeḷe ke ña ij jab juon ri-jipijak kōn ke kile eō imaroñ in itōn jutak iṃaan mejāmi im ba ijo iba. Jekdọọn ñe enana im jekkar ñan iien in, ak jouj im jab ettōñ im jab kajjirere bwe ijo itōpar in. Im kile koṃwōj aolep, kōrā in tikōn eo, tikōn eo, ikao ippān karijeran. Im koṃwōj aolep rein raar itok jān ijoko rettoḷọk. Mekarta ñe iban kōllaajrak etami, ak ilo kautiej, koṃ deḷọñ ilo aō kautiej in ilo jutak in rainin. Ejjeḷọk men in imaroñ in ba ijellọkin kaṃṃoolol koṃ kōn ami ar baaṃle in, kōn aer kar maroñ in kobaik kōjwōj ilo jutak in rainin. ñan adwōj lo kijen doon, kwaḷọk ad iọkwe doon ippān doon. Im barāinwōt kaṃṃoolol rikaki rein jemed im rikaki in jemed im kūr in rikaki eo jined. Āinwōt ke raar kōjparok ledik in jatū erro ṃaantak. Āinwōt jet ro ṃaṃa im baba raar epaake iuṃwin elōñ iiō ko, allōñ ko, raan ko, awa ko ilo kōjparok ñan an maroñ in tōprak im bōk jeḷāḷọkjeṇ ilo jota in rainin. Im ñan kwe lijjiroñ, Bōbō, jeraaṃṃan ñan kwe jān eklejia eo, rikaki rein jemed im kūr in rikaki rein im aolepen eklejia rein board eo. Lewōj naan in kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iaḷ in ej uṃpen. Kōjparok āinwōt aṃ kar kwaḷọk juon un eo ekar kōkketak kōj ilo jota in rainin. Jouj im kōjparok wōt. Jab bōḷōḷ. Kate eok wōt. Meñe ej iaḷ in ak kate eok. Im ilo etan eklejia in, rikaki rein, kūr in rikaki rein, board eo, kōmij lewōj am kanooj kaṃṃoolol eok im nōbar eok im aolep men ko reṃṃan rekāiọkwe eok ilo jota in rainin. Im ejjeḷọk naan eo imaroñ in ba bwe ejjab wōj ña ri-jipij ak ij kaṃṃoolol kōn ṃōñā kein rekanooj ennọ. Kōmij kab daak jakṃae jān etto im ṃōñā iu, o ejjab. Ṃōñā, etan ṃōñā eo me iiōk jān pinana ke. Ekwe elukkuun ennọ iiōk ko, iiōk in Ṃajeḷ ko. Eḷap aer ennọ, joñan aer ennọ iar jab, ij jañin metak, etal im matak im maro. Ebwe ij bar tōmak im kōjatdikdik bōlen aolepen jar in reijoḷ ak etal im matak im maro im ṃōñā. Ekwe kōjak wōt men kein. Ak men eo eḷaptata, kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan im kōn in eṃōj an tōprak im juur jikin uwe eo kein kajete. Kajete. Jikin uwe lōñtata, ejjañin lōñtata, ijekaka, lukwōn. Ekwe, inaaj bōjrak ijin im bar leḷọk ñan tikōn e. Koṃṃool tikōn. I want to thank the deBrum family for inviting me to this wonderful occasion to honor Charlene as she graduated from Waiakea High School. That's quite an honor. Congratulations to you. Ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol deBrum family kōn aer kar maroñ invite tok ña, karuwainene tok ña ñan iien in aorōk ilo ad ṃōṇōṇō ippān doon ilo iien in aorōk ñan Charlene ilo an kar kadiwōjḷọk jān ejjab Waiakea ak Paoa High School. Pastor deBrum told me about this occasion, and they were all so excited about the planning, and he did a lot of work for it. Anyway, Angelina, do interrupt me anytime you want to, because sometimes I get carried away and I forget I don't speak Marshallese. So please forgive me. Graduating from a high school is very, very important. We think it's just a simple thing that because there are thousands of students that go through it in the United States, but it is really an accomplishment because what they do up to now will determine their future. Kadiwōjḷọk jān high school ejjab juon men eo epidodo, ej juon kōttōpar eo eḷap an ḷap, kōnke men ko koṃij kōṃṃani ilo ami pād ilo high school enaaj. This is the start of their life. Ej kab jinoin mour ko ami kein. They have a long journey ahead of them. Enaaj juon kōttōpar eo me ebwe an nitto. They're going to experience all that you have experienced as older adults. Renaaj barāinwōt ioon men ko im kōj rūtto im jaar bar iooni. They'll have tribes and tribulations to go through yet. Naaj lōñ men ko reppen renaaj aikuj eḷḷā jāni. They still need guidance. Renaaj barāinwōt aikuj jipañ ko ad. Your parents' job is not done yet. Jerbal ko an, jerbal an mama im baba ejjañin dejeṃḷọk. As you go forward in your future, ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt ilo ilju im jekḷaj eo aṃ. Study hard. Lukkuun kate eok katak. Don't give up. Jab ebbeer. No matter how hard your studies get, go for it. Don't give up. Jekdọọn ñe etal im naaj lukkuun pen katak ko aṃ jān in ak kwōn jab ebbeer. I remember when I was in college, I went to school in Iowa, and I was the only Japanese there. Ij keememej ḷọk ilo aō kar etal im jikuuḷ ilo college ilo Iowa, kar ña wōt ri Japan ilo jikuuḷ eo. Except for my sister, of course, she was there too with me because we were twins. Ledik eo jeiū ak jatū ear barāinwōt pād ijo iar jikuuḷ ie. Anyway, it's hard. I remember I told Pastor Dibram that I remember staying up from 4, studying from 4 in the afternoon to 4 in the morning, nonstop. Āinwōt aō kar kaalikkar ñan rikaki Ryan, iien eo iar pād ilo college, ij katak jān 4 awa jimmarok ñan 4 awa raelep, ejjab bōjrak. There are times when you wanna cry. Ewōr iien innām kwōnaaj kōṇaan jañ kōn aṃ lukkuun ejjab pidodo. There are times when you wanna just give up and walk off the campus and go home. Naaj barāinwōt wōr iien ko im kwōnaaj kōṇaan bōjrak im etal ñan, rọọl ñan ṃweo iṃōṃ. But you know, for us, we went 2,000 miles away to go to school. Ak jen baj ña im ledik eo jeiū ak jatū, kōm ar etal 2,000 mile ettoḷọk ñan jibadekḷọk jikuuḷ eo kōmin kar jikuuḷ ie. Back then in history, ilo raan ko etto, we couldn't give up because it was shame to come home as a failure. Jejjab maroñ in kar bōjrak kōnke juon men in kajjookok eḷaññe jejjab kaṃōj ad jikuuḷ ak jar jejepḷaaktok ñan ṃōko iṃad. But give it all you got when you guys go to college. It's something that's gonna be worth it. Kwōn lukkuun kōmaat aṃ maroñ ñe kwōnaaj etal ñan college bwe enaaj wōr tokjān, enaaj ḷap tōprak in. Study hard. Lukkuun katak. Harder than you did in high school. High school was a playground. En ḷapḷọk jān joñan eo im kwaar kōṃṃane ilo high school, kōnke high school ej āinwōt juon kein kamminene ñan aṃ etal ñan college. And don't give up. Remember who you are, where you came from, what your roots are. Innām jab ebbeer, kwōn keememej wōt ia eo kwōtok jāne im ta kōttōpar eo aṃ. Be proud of who you are. Ṃōṇōṇō kōn wōn kwe kiiō. Be proud of your background. Ṃōṇōṇō kōn wōn kwe. Be proud of your culture. Ṃōṇōṇō kōn ṃanit eo aṃ. Be a strong human being. Kwōn juon eo im ekajoor. And God will be with you. Innām Anij wōt enaaj pād ippaṃ. Always remember where you came from. Jab meḷọkḷọk ia eo kwōj itok jāne. For what you are is where you came from. Kōnke wōn kwe ej kwaḷọk ia eo kwōj itok jāne. And you got this far. Innām kwōtōpar ijin kwōj pād ie kiiō. In your life. Ilo mour eo aṃ. Not by yourself. Ejjab kōn kwe make. You got it from your pastor, your church, your parents, your uncles, your aunties. Ej itok jān aolep ro ilo baaṃle ko aṃ, ro nukuṃ ilo eklejia in, im barāinwōt ḷaptata baaṃle in an rikaki in. Your teachers, they got you to where you are as a human being today. Rikaki ro aṃ barāinwōt ilo jikin jikuuḷ raar jipañ eok bwe kwōn maroñ tōpar wōn kwe kiiō. You are what you are, where you came from. Bar juon alen, wōn kwe ej kaalikkar ia eo kwōj itok jāne. Never forget that. Nobody comes from nowhere. Jab meḷọkḷọk ke ejjeḷọk juon ej itok jān ejjeḷọk jikin. Juon ej itok jān ijo rej itok jāne. Another thing, learn to respect time. Bar juon men, kwōn jeḷā. If you want to be successful, you want to be the best you can be, respect appointment. And then from that, you will go forward and do the best you can. Don't give up. It can happen to anyone. I have a little gift for you. Hold on a second. Juon men in lewōj jān eō ñan kwe, Charlene. Ak jejjo men in lewōj. This is a little graduating bear that's gonna keep you company when you get homesick. Juon ṇe nejiṃ bear jidikdik ñe kobro ṃōj, ñe kobro ṃōj kwō lewōj im juon ṃōttaṃ. And a little bit to help you with your first books at the university. O, jidik men in lewōj ñan jipañ eok wiaiki bok ko aṃ ilo jikin jikuuḷ. Bōlen bar kōḷḷā bill. And a little token. Im juon men in lewōj āinwōt bangle ṇe ej jibwe. From me, from Kay Sakai to you. O, jān Kay Sakai ñan Charlene Sakai. Thank you, everyone. Koṃṃool tata aolep. God bless you. Anij wōt en kōjeraaṃṃan kōjwōj kajjojo. We all wish you well. Good luck. Ekwe, jen kabbokbok aolep, kōjeañ jiṃor im jenaaj leḷọk kiiō ñan baaṃle in an Charlene im rūkaki rein Jane im jatin, Jane, joḷọk bōd, im rūtto rein an. Koṃṃool tata Deacon, bar lewōj wōt naan in kile ñan Anij ṃoktata im rūkaki rein jemed rej pād ipped, rein karijered im rein rūkaki in juon im Miss K, kōjwōj aolep, board eo im kōjwōj aolep ilo jọteen in. Iban itok wōt im letok naan in kaṃṃoolol kōn ke ewōr juon iaan kōrā ro jinem ippān likao eo Jane Mama. Ekwe epād ijin im enaaj itok ilo im kaṃṃoolol ilo etaṃ, a side kein jiṃor an baba im mama ilo jọteen in rainin. Emaroñ wōr rej wonder etke rūtto rein rej pād ijaidier, ak rej jab baj itok im, ak jet rein kain armej. Rej jab armej in lọbwilej. Eṃōj, kōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe remaroñ in ṃōttad ilo jọteen in rainin. Iban bar kalōñlōñḷọk naan ak ñe imaroñ in kile kōrā in rūkaki in jinem eo me ekar kijoon ṃail ko reḷḷap. Ñe emaroñ in itok im kaṃṃoolol ilo etan family in. Im barāinwōt kaṃṃoolol ñan deacon in jined ear itok jān ijoko rūttoḷọk im karijeran. Bwe koṃṃool tata. Iọkwe in jota ñan aolep. Āinwōt ej pojak in jeṃḷọk iien in, jekōṇaan bar kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan. Kōṇaan kile rūkaki rein ad rej pād ijin ilo jọteen in rainin. Leḷọk juon kile ñan erro, rūkaki Glenn im men im rūkaki rein nejimeañ. Erro jeḷā wōn erro. Ikōṇaan lukkuun kaṃṃoolol Anij kōn plan im karōk kein an reṃṃan. Āinwōt imaroñ in juon eo im ej itok im kōnono ilo jọteen in rainin ilo etan baaṃle in. Eḷap aō utiej ilo iien in. Im eḷap aō kaṃṃoolol baaṃle in kōn aer maroñ in kile eō ilo iien in ñan aō itok im kōnono ilo etan Charlene. Ilo both side, jinen im jemān. Koṃṃool Anja kōn aṃ bar kile eō ilo iien in bwe in itok im kōnono ilo etan baaṃle in juon. Ekwe, ikōṇaan bar kile juon kile ṃanit eo, ñe ewōr irooj ilo iien in, ekwe kōmij bar kile koṃ ilo jọteen in rainin. Kile board in an eklejia, in aer maroñ in kōpeḷḷọk jikin jar in aer bwe jen itok im kōṃṃane iien in me elukkuun aorōk im elukkuun special ñan ledik in me ear kakobaik kōj ilo jọteen in rainin. Ikōṇaan lukkuun kile aolep tikōn ro, kōrā ro bar karijeraer. Lewōj aō naan in kile aolep. Im kile in ṃōttad me ej jenọñḷọk jān kōjeañ. Ak jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kōnke ej ba, ej kwaḷọk kadkadin ñan ña ke ej ba, e ke ippān principal eṇ. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij kar wōn kōj. bwe en jibadektok kōj im itok im kōṃṃani iien kein an me āinwōt en kar kiki im aenōṃṃan. Āinwōt ad meḷeḷe ke ejenoḷọk ṃanit kein aer jān kōj. Ak jej kaṃṃoolol Anij kōn plan kein reṃṃan. Emaroñ in kōnono ibūruon bwe en kobatok ippādeañ ilo adeañ itok im celebrate im ṃōṇōṇō ippān ledik in me ej itōn bōro ippād. Me eṃōj an kōṃṃane juon iien bwe kōjwōj en kobatok ippān doon. Im eḷap an baaṃle in lukkuun proud kake kōnke emaroñ in bar kōṃṃan men in adwōj lukkuun ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin. Jej lukkuun ṃōṇōṇō bwe eṃōj an diwōjḷọk. Lale ṃōk elōñ ro rej itok jān Arkansas, rej pād ilo ippādeañ ilo bar jọteen in rainin. Raar jibadektok iien in. Kōnke elukkuun juon iien eo me elukkuun aorōk. Im elukkuun ḷap ad ṃōṇōṇō kōn iien in eṃṃan. Eḷap aō kaṃṃoolol aolep armej rein me raar likūt iien ko aer im jibadektok iien in me kōjwōj ar itok im jibadektok ledik e nejidwōj ak kadkad ko kajjojo ñan adwōj itok im kōjeraaṃṃane āinwōt ad lukkuun meḷeḷe ke jinen im jemān raar likūt elōñ ṃail āinwōt ke rej itok jān aelōñ ko ad ñan aerro itok im lukkuun celebrate rainin me elukkuun aorōk ikijjien ledik in nejidwōj ak elōñ kain kadkad ko. Im eḷap aō kaṃṃoolol aolep. Ña ilukkuun ṃōṇōṇō kōn kōrā in bwe emaroñ in itok im koba ippādeañ. Elukkuun ḷap an lukkuun ṃōṇōṇō kōnke ledik in ear jikuuḷ ilo jikuuḷ e me principal in ippān ej principal ie. Im ej ṃōttan rein me reutiej ilo jikin jikuuḷ, jikin pukot jeḷāḷọkjeṇ. Im āinwōt an kar bar kōnono ḷọk ṃaan kar kōnono ej ba, jinoin jeḷāḷọkjeṇ ej mijak Jeova. Im Charlene enaaj bōk naan in ilo jọteen in rainin im mijak Anij ṃoktata ilo mour eo an. Im āinwōt aō meḷeḷe ke ledik in ej juon iaan ri-ṃad rein, eṃōj an leḷọk mour in an, ñe ejiṃwe aō ḷōmṇak kake. Im jej lukkuun kaṃṃoolol kōnke ear pukot ṃoktata Anij ilo mour in an. Aolep ro rej jeḷā Anij, rej lukkuun jeraaṃṃan. Im ij kaṃṃoolol ilo etan baaṃle in, āinwōt ke ejako rikaki eo ṃōtta, ak iar itok ikijjieṃro āinwōt an sister in an kar letok kajjitōk in ñe kōṃro naaj kar itok ilo iien in, kōṃro ar jab bar pād ak kōṃro ar ba aet, kōṃro naaj pukot kilen im itok ñan iien in an Charlene. Elukkuun jitōn bōro ippān baaṃle in. Jeḷā ke jinen im jemān relukkuun ṃōṇōṇō. Joñan aerro ṃōṇōṇō erro pād ippādeañ ilo jọteen in rainin. Kōmeañ ej lukkuun kaṃṃoolol aolep kōn amiwōj kar itok im kōṃṃani iien in an Charlene. Ñe en kar kōmeañ wōt eban kar juon iien eo me aiboojoj. Ak jej lo ilo jọteen in rainin ke elukkuun aiboojoj. Kōnke koṃwōj ar kobatok, likūt iien ko ami raorōk, im itok im kobatok ippān ledik in nejidwōj, jatidwōj, jeidwōj, aolep kain kadkad. Im jej lukkuun kaṃṃoolol Anij. Elukkuun ḷap am ṃōṇōṇō kōn eṃṃakūt in ilo jọteen in rainin ilo amiwōj kar kobatok eklejia ilo iien in im kōṃṃane juon iien eṃṃan. Jeḷā ke ledik in ej juon iaan ri-ṃad rein im ej lukkuun bar bōk kuṇaan ippān eklejia. Im koṃ lukkuun eṃṃool eklejia kōn ami maroñ in door iien ko ami im kautiej Charlene ilo iien in. Kaṃṃoolol rikaki rein jein ilo aerro kar kōjparok ledik in im kōṃṃan bwe ledik in en dedeḷọk an en tōpar step eo iṃaantata. Elukkuun eṃṃool rikaki in Ryan, koṃṃool kōn aṃ kar lale ledik in iuṃwin iiō kein kwaar kōjparoke ñan jọteen in rainin emaroñ in dedeḷọk an jikuuḷ. Kaṃṃoolol aolep rein me rej bōk kuṇaer im kōnono ñan iien otemjej im jar kake jutak ilikin iien otemjej. Koṃ lukkuun eṃṃool. Okay. Ña ikōṇaan kwaḷọk jidik kadkad ṃokta jān aō naaj jijet. Eta in Jopia. Etan likao eo ippa in Rayland. Jinen im jinen Charlene rej sister. Im aolepen rein ear dik im rūttoḷọk, er ekar dik im rūttoḷọk lowaan wōt juon eṃ. Āinwōt sister im brother. Im eñin imaroñ in itok im kōnono ilo etan aolep im bōk kuṇaō ilo jọteen in rainin. Im etan jowi eo aō Ripkarej, ñe ewōr Ripkarej, ekwe jowi eo aō ṇe Ripkarej. Ña ij itok jān aelōñ in Jālwōj, Aelōñḷapḷap, Mājro im Kōle. Kiiō eṃōj aō jiroñ pein juon ḷaddik in Naṃdik. Im ña ij ri Naṃdik. Ña ij ri Naṃdik ri Kilbōt. Ekwe kōn naan kein reiiet wōt. Koṃ kanooj in eṃṃool ilo etan sister in aṃro Magdalene im brother in aṃro Anja. Lewōj ameañ naan in kaṃṃoolol aolep. Im ejjeḷọk naan eḷapḷọk. Ñe en kar bar wōr juon naan in eḷapḷọk jān kaṃṃoolol, ekwe inaaj kar bōktok ilo jọteen in rainin. Ak kōm lukkuun ṃōṇōṇō kōn ami wōj kar kobatok bwe koṃ wōj itok im lukkuun kōṃṃan juon iien elukkuun aiboojoj. Ekwe kaṃṃoolol ri kure eo, a ri kure. Juon special kaṃṃoolol ñan kwe. Āinwōt aṃ kar kaiboojoj iien in. Lukkuun eṃṃan ikkure eo aṃ bwe kwōj kaṃōṇōṇōik aolep im kōṃṃan an ettōñ aolep. Koṃṃool kōn aṃ kar kōṃṃane juon aṃ ikkure, elukkuun eṃṃan. Ekwe, jān baaṃle in kōm kōṇaan bar ba, ewōr ke adeañ al, kōjañjañ ke al ke ta? Im kaṃṃoolol. Āinwōt ej ilọk jar kar. Ekwe ijaje ri Naṃdik rot raṇ ke rejaje al. Ekwe inaaj bar ba ta, enaaj jabdewōt. Koṃ lukkuun eṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Keememej wōt ledke ilo jar ko ami. Eñin men eo aorōk, jar. Jar ej kii eo ekajoor tata ñan juon aṃ aikuj. Ekwe, God bless. God bless everybody. Thank you, my friend. Koṃṃool MC. O, ikōṇaan bar kaṃṃoolol etan music ro. Leḷọk juon ṃōk kabbokbok im kaṃṃoolol ḷaddik ro me rej lukkuun kaṃōṇōṇō iien in. Okay, God bless. Ekwe, kōjeañ pād ilo jeṃḷọkin iien in kiiō. Im jekar jino ippān Anij, jenaaj barāinwōt kōjeṃḷọke ippān. Jenaaj kile rikaki in jemedeañ. Ñe ewōr jabdewōt jāne, enaaj wōnṃaanḷọk wōt im jujen wōt im kōjeṃḷọk iien in ad wōj. Okay. Ṃoktata ikōṇaan kaṃṃoolol Anij. Barāinwōt Ettōr wōt ilo naan in kile ko an leḷḷap in jinō, Jovia. Barāinwōt aoleped wōj ilo jọteen in rainin. Ejjeḷọk juon naan eḷap, ak ilo aō jijet im roñjake, naan kein raorōk im rej ejjet ñan iien in. Jet naan ko me reṃṃan im rekab ṃan men in an kabbokak iien kein ad. Ej jet iien ko me raorōk. Unin aō itok ñan ijin im kwaḷọk jidik naan ikijjien iien kein. En āindein ad wōj ippān doon im jibwe pein doon im jipañ doon ilo wāween kein, eḷaptata ñan kōjeañ ri eklejia. Naan kaṃṃoolol baaṃle in an jinen im jemān Charlene im barāinwōt nukun ko raar kobatok. Kōṃṃan bwe kōjwōj en maroñ in kōjeraaṃṃan ledik in kab congratulation e. Jej kaṃṃoolol naan ko jān Miss K kōn ke jet naan ko rejiṃwe im rejejjet ñan juon armej eo ej kōttōpar. Im ikōṇaan kobaḷọk wōt ilo naan ko an Miss K kōn naan kein reṃṃan ñan Charlene, ñan kakajoor, ñan kaperan. Im eṃool ej kab high school ej juon jikuuḷ eo ej make wōt pen tata ilo kōḷmānḷọkjeṇ kake, ilo pukot jeḷāḷọkjeṇ. Kōn ke ej iaḷ eo ej kōpeḷḷọk ñan juon ajri ilo an kōttōpar ra ko ilōñḷọk, men ko eḷapḷọk ilo kōttōpar. Im ña ij itok wōt bwe in kōnono ikijjien ña make im baaṃle in aō ñan eok Charlene. Eban jeṃḷọk aṃ kotak eok ilo jar bwe Anij en ḷapḷọk an pād ippaṃ ilo kōttōpar kein, ilo step kein kiiō kwōj pojak in eddo kaki. Elōñ men otemjej ko kwōnaaj ettōr kaki, wōnṃaanḷọk kaki im ioon im repenḷọk, ak jabōbbeer. Reiḷọk wōt ñan Anij ilo kōttōpar ṇe aṃ. Bwe kōn naan in mijak Jeova jinoin jeḷāḷọkjeṇ. Im ejjab men in wōt, ak lawōr meḷọkḷọk ilo jar ko aṃ. Ekwe eñin ej naan eo ikōṇaan bōktok ñan e kab jān baaṃle in aō, ña im Mailin im Elbo im Kajino im Daniel, baaṃle jidikdik in ilo eklejia in. Kōm naaj jutak likūṃ ilo aolep kajjitōk im men otemjej ilo jipañ, ilo pukot jeḷāḷọkjeṇ kab kōttōpar. Ekwe, jān naan kein reiiet rejepelōklōk. Thank you, Miss K, kōn naan ko aṃ reṃṃan. Few words to Charlene to make her courage strong and go forward. Koṃṃool ṃaṃa kōn naan ko reṃṃan ilo aṃ kar bar bōk ainikien baaṃle in ñan kōm ilo kaṃṃoolol. Im eḷaptata koṃṃool kōn aṃ ṃōttaṃ ilo jọteen in rainin. Kobaḷọk ippān aolepen rein, rikaki rein aṃ, baaṃle kein im tikōn rein, leḷḷap in ear kōnono kijjieṃ. Kōm kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol eok bwe kwōmaroñ in ṃōttaṃ ilo jọteen in rainin. Ekwe jān naan kein reiiet wōt, Jemaroñ ke leḷọk juon kabbokbok ñan Charlene eo me ej kab tōpar step eo iṃaan tata. Step eo jej ba lukkuun pen tata bwe jej ruj in jibboñ im kajju ñan jikin jikuuḷ. Ak kiiō step eo kein karuo, aṃ pepe. Ruj, etal im jikuuḷ. Kilaaj ko kwōnaaj bōki boñ, raan, raelep, aṃ pepe. Epidodoḷọk ak epenḷọk ilo katak. Okay. Jān naan kein reiiet Charlene jān ña. Kwō juon leddik ejeraaṃṃan. Koṃṃool tata im Anij ippaṃ. Inaaj kōjepḷaak iien in ñan MC. Koṃṃool MC. Kōj maroñ ke jutak ippān doon ilo jeṃḷọkin iien in. Jejeḷā ke ededeḷọk aolepen men ko ekkar bwe jen kar roñjake im program ko me jen kar kōṃṃani. Im jeban ededeḷọk im kakobaba bwe jejeḷā ke elōñ ri jerbal kab elōñ ri jikuuḷ. Jekōṇaan kaṃṃoolol aolep jān baaṃle in ḷọk ñan ri eklejia, tikōn koṃṃool tata. Jenaaj al ippān doon juon wōt eoon im ḷak ṃōj jenaaj jar im kōjeṃḷọk iien in ad ippān doon. Emootḷọk rainin. Emootḷọk rainin imaroñ ke itok, O jen keememej bwe āindein bok in armej epaak. Kōjparok kōm, kōjeraaṃṃan kōm ilo boñōn in Irooj, ilo am likūt aolep men, am kōjatdikdik im am tōmak im am lōke ioon Anij eo me eḷap jān maroñ. Men otemjej kōmij kōṃṃani ilo mour in, kōmij kaṃṃoolol bwe kwōj letok im ej letok in kwe. Kōmij jar bwe kwōn kōjepḷaak kōm kōn aenōṃṃan im jokane ilo am naaj jepḷaak jān ijin. Im eḷaptata Irooj kwōn letok ñan kōm kiki aenōṃṃan im jokane ilo boñōn in. Kōjeraaṃṃan aolep ro rekar kobatok bar juon alen Irooj im kōṃṃan bwe iien in en juon iien eṃṃan im aorōk. Kōmij lewōj kōm otemjeḷọk ilo juon wōt tōroro in kaṃṃoolol kab ilo iọkwe eo aṃ. Ilo etan Jisōs eo ej iaḷ eo im ṃool eo im mour eo. Koṃṃool wōt. Jemem eo ej lañ, en kwōjarjar etaṃ, en itok aṃ aelōñ, ren kōṃanṃan aṃ kilaṃ āinwōt lañ, barāinwōt ioon laḷ. Rainin kwōn letok ñan kōm kijem rainin, jeorḷọk am ṃuri ippaṃ, āinwōt kōm ar jeorḷọk ñan armej ṃuri ippem. Jab kadeḷọñ kōm ilo kapo, ak kwōn lọmọọren kōm jān eo enana. Bwe aṃ aelōñ, im kajoor, im aiboojoj indeeo. Amen.